Venez de temps en temps. Cela me fera plaisir. Par ici, le temps est lent. Plus rien n'arrive ni ne part. Sinon, cette banale corruption du bois des meubles, des poutres du toit, des étages, des escaliers, des plâtres, des serrures, des rideaux, des charnières. Lente altération. Une rouille sournoise. Surtout sur les mains et sur les visages. Au mur, les grandes horloges se sont arrêtées. Personne ne les remonte. Et si parfois je me mets devant, ce n'est pas pour voir l'heure, mais mon visage même, reflété sur le verre, étrangement blanc. Un visage de plâtre impassible, hors du temps. Tandis que dans le fond obscur, les aiguilles arrêtées juste derrière mon image sont une lancette immobile qui n'a plus de blessure à ouvrir, qui n'a plus rien à m'enlever. Peur ou espoir, attente ou anxiété. Ce ralentissement multiplie la distance entre moi-même et moi, entre un geste et l'autre, entre un souvenir et l'autre. C'est un mois entier qu'il faudrait pour passer d'une chambre à l'autre. Une sorte de brouillard vague se tient entre toutes choses. Souvent, les matins d'hiver, je suis là, derrière les vitres, et je regarde la distance, comme une amie. Si j'enlevais ce bracelet, si je dénouais mes cheveux la nuit, ou si je dénouais les lacets de mes sandales, ou si j'enlevais seulement ce lourd collier qui me serre la gorge comme les anneaux d'une chaîne, je crois que je m'en irais vers le haut. Je me volatiliserais. Je ne le voudrais pas. Un fossé de silence, vous avez dit, entoure cette maison. Respectable ou non, quelle importance. Par ici, quelque part, au fond de moi peut-être, il y a un long couloir étranglé, sans lucarne, sans lanterne, sans porte. Il ne mène nulle part. Il sent la planche pourrie, la poussière, le moisi, les cafards.
Le temps révolu. Des hommes passent sans rien dire, emportant des chaises brisées, des grands caissons de bois, des tableaux, des miroirs très anciens. La seule chose qu'on entende est le trottinement des rats. Pas du tout leur grignotement, ces choses-là n'ont plus d'épaisseur. Elles ne peuvent se grignoter. Simplement en laissant trottiner le long des murs sur notre corps. Ou plutôt, dans notre corps. Ayon, Siran, Menas, Hrike, Menas, Hira, Eftos, Hira, Ae, Ayon, Fef, ceux que la peur retient toujours. N'ont pas la force. Ma sœur, par exemple, de s'incliner. Et ils restent crispés sur les cimes glacées de leur propre impuissance. D'où vient leur orgueil alors? Où est leur vertu? Mais ma sœur croyait tout régler avec ses... Il faut, et c'est il ne faut pas. On aurait dit qu'elle annonçait cette religion future qui sépara le monde en deux, en ici et en au-delà, et qui sépara le corps de l'homme en deux, répudiant tout ce qui était au-dessous de la ceinture. J'avais pitié d'elle, c'est vrai. Pour un peu, elle m'aurait fait du mal, à moi aussi. S'ils ont tant célébré sa gloire, c'était parce qu'elle leur évitait d'avoir à agir eux-mêmes. Sur son visage, ils honoraient leur propre résistance vaincue. Ils se pardonnèrent à eux-mêmes. Se déclarèrent innocents et se tinrent ainsi tranquilles. Si elle avait vécu, sûrement, il l'aurait haï. Sa seule idée, c'était mourir. Jamais elle ne laissa Emon, son fiancé, lui toucher la main. Jamais elle ne porta de bijoux. Même sa bague de fiançailles, elle l'avait enfouie dans un coffre. Promenant au milieu de nos jeunes rires sa sombre arrogance, brandissant son regard maussade au-dessus de notre insouciance, comme une épée prestigieuse et vaine. Nita, Nita. Une nuit que nous jouions, garçons et filles, garçons et filles, l'un de nous, dans l'élan du jeu, l'un de nous, eut l'idée
changions nos habits. Tofustani ta hilaria su vapsan. Les garçons s'habilleraient en femmes. Oh, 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 oh. Et nous, en hommes. Mavros capnos san sine fota d'actia monasen. Il y avait sang, une étrange plénitude, sang, axia, stoïcio, stairista, erodiasta, une liberté maladroite dans cet échange, comme si nous étions étrangers à nous-mêmes. Homo, romofi, homofi, puniron astolismeni. En même temps que juste et sincère, ô tanton cosmo, ton cosmos territo kitin. Seule ma sœur garda ses habits noirs. Oh. Dans un coin pétrifié, avec une expression accusatrice et agressive. Olé, aux escaliers sortîmes dans le jardin et nous dispersâmes. Les filles habillées en hommes. Était plus audacieuse que les garçons. Fanirous. Il y avait la lune. Brillant comme... un plateau de cuivre. Crino, crio, nalabi, save, ni save, gari, crino... Des fenêtres. Montez la musique. Merde, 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 filtré par le feuillage.
ma sœur, c'était comme si elle avait eu honte d'être une femme. C'était peut-être cela son malheur. Et c'est peut-être pour cela qu'elle est morte. Chacun de nous voudrait sans doute être autre chose que ce qu'il est. L'un le supporte plus ou moins bien. Et l'autre, pas du tout. Un été, cependant, alors que tous dormaient et que je descendais les pieds nus, l'escalier n'a terrible exomenta. Je la vis devant le cellier de la salle à manger, une écuelle de résiné à ses pieds, en train de manger à grande cuillerée du pain trempé. Je me retirai aussitôt. Ma sœur ne supportait pas l'idée d'avoir à s'incliner devant son propre désir, qui n'était pas évidemment son œuvre à elle et ne dépendait d'elle en rien. La mort seulement. Non. Seule l'heure et la façon d'en finir pouvaient être choisies. Et c'est un fait. Elle les choisit. Fardée, les joues d'un rouge intense. Peut-être me suis-je souvenue de comment elle avait rougi devant la tarine dans la salle à manger. Puis je lui peins les lèvres d'amarante et les yeux immenses de noir avec du bouchon brûlé. Elle ne se maquillait jamais. Teria Trafton, scopon mi asi disios, liva, liva, nias. Je lui mis aussi un collier à 5 rangs pour cacher les marques de sa gorge. Les boucles d'oreilles avec 2 petits amours nus, des bagues, des bracelets et une large agrafe d'or à la ceinture. Ainsi maquillée et parée, elle offrait une étrange ressemblance avec moi. Comme elle ressemble à Ismène, murmura une
Fotali vali li vali nitania follita nitalita fotali nivania. Maintenant, elle avait renoncé à ses décisions terribles. À ses lignes de conduite morale, à tous ses préjugés et ses ambitions masculines, idiotes. Morte. Elle était enfin devenue femme. Keta vuna ton ilio. Et à côté d'elle, son fiancé Philo, nu. Comment se fait-il que dans la mort, nous jugions avec une telle précision la beauté du corps? Peut-être parce qu'embaumaient les fleurs d'oranger dont on les avait recouverts. Et cette jeunesse nuptiale, jeunesse accomplie et sans protection imprenable. Ecco ça, ecco versame, ecco ça, ecco ça, ecco me. Ecco me. Mia mi sa, ecco me. Mia postina vlina, pesico, posicona, mina se petrano me. Les femmes tardaient beaucoup à envelopper. Et mon émir dans son linceul. Mais ça y est, bon, ça y est, nevara, mais ça y est. Elles insistaient à lui laver soigneusement encore une fois. Ça, ça, ça. Un à un, les doigts. Ça, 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 tes pieds. Ça, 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 et des mains. Ça y est, coup, ça, mais y a coup, les aisselles. Poitrine, Varsovia, le ventre. Et ce mouvement qu'il avait quand elle retournait, ce doux geste d'abandon. Ou plutôt de reddition, me rappela cette nuit-là dans le jardin. La grande lune. L'eau qui me trompe. J'aurais voulu le vêtir à nouveau de mes habits à cousses, mais je n'osais pas. Un papillon orange avec des taches noires entra par la fenêtre. Che palinardina mu pitalo che su nesari e se posa sur son. Entonnèrent tout à coup des chants funèbres. Rniori cor con arista ori. Et l'habillèrent en hâte. Alors, il devint
Santalona misero islui orsun. Tu on siran elelal, que yon melan elela, que yon tison aix ai aion siran menahis. Χρήκε μεναχής, χείρα ευκτός, χείρα αι αιών, φεφτάς μη μεντάς, ελέλα αι αριών, στάχης αριών, αι αιών, ηραυκτός, φεφ, ηραυκτός, τάς μη παριών, Eion lathi omi to elelathi. Je me demande parfois si nous ne sommes pas nés simplement pour admettre une bonne foi le fait que nous allons mourir. Et pourtant, dans l'intervalle de ce dilemme injuste, il y a notre vie. Emon s'était éloigné de tous. Il n'appartenait plus à ma sœur, ni à ses amis. Un grand calme l'avait envahi, presque de la satisfaction, une certitude tranquille. Personne ne peut plus nous prendre ce qui n'existe pas. Les morts, vous savez, prennent toujours beaucoup de place. Aussi petit et insignifiant soit-il, ils grandissent d'un coup et remplissent toute la maison. On n'a bientôt plus un seul coin à soi. Cori russi penaschi, cori idolo russi pen parfois russi penaschi je m'arrête devant un miroir idolo mi catelicita fori la glace entière et pleine de leur corps chiari a cori russi pen kirinia. Sur les marches de l'escalier, tous les matins, tolo, je retrouvais les empreintes poussiéreuses de leurs pieds, nus et agrandis. Jusqu'à ce qu'un jour, j'entende notre nouveau jardinier monter 4 à 4 les escaliers. L'Ivanina Rostiforina qui, madame, madame l'Ivani Forina, les œillets ont fleuri. En effet, les œillets avaient fleuri.
Votre père savait combien j'aimais les fleurs. Quand il allait à la ville, il me ramenait toujours dans son mouchoir, avec un peu de terre humide, des bulbes de cyclamen sauvage. C'est lui qui m'aidait à les planter. Je crois qu'ils fleurissent encore dans le haut du jardin. Si vous voulez, nous pourrons une fois aller les voir. Dites-lui bien que je me souviens toujours de lui. Rien n'a changé au fond de moi, non, rien. Et c'est d'ailleurs là ce qui est triste. Quand tout change en dehors et autour de nous, les maisons, les voitures, les visages, les mains, les armes, les façons de se coiffer, de s'habiller, jusqu'au chapeau que nous portions. Étrange pourtant, comme au milieu de tous ces changements, ces vicissitudes, ces remises en ordre, comme on dit, il ne reste à la fin, se détachant nettement au-dessus de toutes les morts, que le corps humain sans défense, insouciant, buté, merveilleux. Je crois que la seule beauté est là, dans l'ignorance, et la seule vertu dans la jeunesse. Mais combien dure-t-elle? Et combien durons-nous nous-mêmes? Elle se renouvelle, direz-vous, avec les générations qui montent. Mais pas pour nous, non? Pas pour nous. Où donc est ce renouvellement? Oh.
Je me rappelle qui t'a, qui hôtesse, qui rêve, quand on débarrassait les restes de la table, qui mène, qui t'a mis au noyau, miette de pain, panosta, perposta, tomsta, itosta, masta, midi. J'observais du coin de l'œil, vous savez, ce spirale d'or magnétique, oh, élastique, oh, pelure d'orange à ratester comme si. Elles avaient voulu reprendre leur forme à Hilies, Hessies, Toessan. Un cri antique me remontait aux lèvres, non, non. Je ne disais rien, je regardais. Ils jetaient les pelures derrière le petit mur de la cour. Cela ne vous arrive pas de temps en temps? Toka komironissi. Un cri refoulé. E qui era ella etesi. Les nuits sentaient la peau d'orange. Emenicité. Remerciez votre père de ma part pour ces magnifiques cadeaux qu'il me fait aujourd'hui. J'espère que son mal ne sera pas grave. Il nous a fait passer du bon temps dans les fermes, nos seuls beaux étés. Tricorfocchetti della psiche, o morfi poussi, cori santo, riso santo. Nous avons passé du bon temps dans les fermes. Focchetti nello, nos plus beaux étés. O morfi san, fegari i san. Ah, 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 c'est là, ah, que... Ah, nous avons ah, fait la ah, connaissance des chevaux. Harry des platanes, San Harry des sources. Crino, crione, roplepsicili des santo, yo. Je pourrais même dire yo des étoiles. Yo, no, crione. C'est là que nous avons appris le nom des plantes et des oiseaux guépiers. Merle, chardonneret, tricorfocchettine et la psychéose. Tosta, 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 tine. Ossine, tosta, tosta, kétine. Au son m'apporta un jour une perdrix dans une corbeille. Olikir, tosta, irtosi, rodostamo.
de temps après, aussi inexplicablement que meurt un homme. Anasthénazomavri, je l'enterrai au-dessous des deux pommiers. Qui m'avrise ici? Je ne réussis pas à pleurer. Poles fotiès me trimilia, rotomilia, ikentissa, plus loin, criait les garçons qui se baignaient, ikentissa, dans la rivière, ilios lampi, rotatus, ikentissa. Puis, ainsi, nu et mouillé, ils galopèrent, accrus sur les chevaux et se perdirent dans les bois, on iste. Peut-être étiez-vous l'un d'eux. À moi, on ne permettait pas. Mais moi, j'aimais surtout les vendanges. Da sa kiama levin ra. Je regardais les pieds de ceux qui écrasaient le raisin. Sa tin poté kiama levin rouge. Tin poté sa levin da levin kiama. Tout rouge, comme recouvert de sang. Tinhapisouli, kia enhiai, hopote. Leur femme, leur lèche les pieds. Que tant de bon jus. N'est pas coulé en vain. Fanerosi, si, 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 si
Φανερωσία σιχά ευρώ. La création tout entière exhalait un parfum de verjus épais. Ruasio mio ciela ero peraiplissa. Des myriades d'étoiles saupoudraient les citernes de cannelle blanche. Stigo me que para tirae la ero ancestora angiosis. Ai estoi emi ei eisa emeni et es naha et selis et oe ansas un cheval hennissé dans notre sommeil. Le cheval démon, vous savez, quand il eut disparu, ne voulut plus bouger de sa tombe. C'est moi qui lui apportais à manger et à boire. Je lui tendais du sucre dans ma paume ouverte. Il ne touchait à rien. Au bout d'une semaine, il est mort, lui aussi. Puis tout est devenu tranquille. Nous avons distribué leurs vêtements, fermé leurs chambres à clé. Personne ne prononçait plus leur nom. Nous recouvrîmes aussi les miroirs. Votre père vous a peut-être dit quelles années difficiles nous avons connues. À quoi cela a-t-il servi, mon Dieu? Qu'est-ce qu'ils ont gagné? Obligation, tracasserie sans fin, héroïsme sans but. De grandes portes s'ouvraient et se refermaient dans les mêmes ténèbres. Masques de plâtre, de bronze, d'or ou de velours, ruses et flatteries, déguisements. Mais pour se cacher de qui? De même, des autres, de la destinée. Et cette infâme gloutonnerie de la gloire, je crois que toute gloire repose sur un certain nombre de malentendus. Et de façon certaine, sur un refus de la vie. À quoi cela peut-il bien servir, la gloire? Oiseau entra dans la salle à manger et tous restèrent la bouche bien. Ils ne savaient quoi répondre, bien que personne
ne leur ai rien demandé. Ike, Ike, Taika, Ike, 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 Ike. La colère les prit. Chasse-le, criait-il. Ike, Taika, Ike. Ils se levèrent de leur chaise. Agitèrent les bras, brisèrent deux verres. L'oiseau sortit par la fenêtre. Oh, c'est une fenêtre. Les serviteurs s'étaient baissés, ramassaient les éclats de verre. Je les observais. Falirokialios. Eux seuls souriaient. L'oiseau, ils le connaissaient. Ikitai. Je leur clignais de l'œil. Ktoi, ktai. Et souris avec eux. C'est toujours les innocents, ne croyez-vous pas, qui ont l'air de coupables. Vous le savez, vous aussi. J'en suis sûre. Jamais la peur ne m'a quitté qu'il ne m'assoit un jour sur le trône. Il faut avoir quelque chose à fuir pour rechercher les honneurs. Soi-même, ou plus encore, les hommes et la vie. Je n'aurais pas du tout aimé être célèbre, n'avoir plus d'ombre, et ne serait-ce qu'un endroit quelque part où rester seul. Pouvoir lentement retirer mes sandales et jouer, que sais-je, avec les clés de mes tiroirs d'une main insouciante que je laisserai pendre en dehors de mon lit. Mon pauvre père, je me le rappellerai toujours, avait un visage. On aurait dit une main crispée, accrochée à un grand rideau noir pour le faire tomber. Au point que je me dise parfois que cela n'a peut-être pas été un mal, qu'il se soit aveuglé. Car ainsi peut-être
a-t-il au moins pu voir à l'intérieur de lui-même et se rappeler peu à peu les choses qu'il n'avait pas vues. Et peut-être, ainsi, les aura-t-il vues vraiment, tandis que jusqu'alors, c'était le regard d'un maître, flatté bien entendu, qui se reflétait pour lui dans les yeux de ses sujets égarés par la crainte. Lui, comme eux, je les voyais depuis mon enfance, et c'était pitié de les voir. Car que peut-on contre cette servitude? À quoi mène de gouverner, de donner ordre sur ordre, quand chacun en définitive obéit à cela qui gouverne en fait, et d'abord à cette immense méfiance qui s'étend sur tous et sur tout? Une ombre d'oiseau qui viennent à passer dans la salle à l'heure du crépuscule. Et c'est un poignard qu'on brandit, fait d'un métal silencieux. C'est pour cela que les tyrans sont tous les jours plus tyranniques. Du moment où les autres ont peur ou besoin de vous, que peut-on bien attendre d'eux ? Autant donc ne pas commander. Et ne pas être commandé, est-ce si impossible? C'est bien assez de tout ce qui nous scelle dès avant notre naissance. C'est bien assez de la mort qui nous guette. Avec elle, au moins, on se familiarise, dirons-nous. Et ce qui se passe entre les deux perd de son acuité. Le corps se relâche. Les cheveux, les fenêtres, les yeux perdent leur couleur. Mais à quoi bon mentir, comme disait aussi votre père? Dans ce corps amolli que je dis, une chose demeure intacte, dure, opiniâtre, c'est le désir et ce sentiment d'un injustifiable retard, et cela n'est pas concevable. La mémoire, bien sûr, est une sorte de refuge, et pourtant elle aussi s'épuise. Il lui faut de nouvelles représentations, ne serait-ce que de hasard, ou même étrangère. Moi, j'ai choisi cette fenêtre. Quand je m'assieds ici, à moitié dedans, à moitié dehors, je regarde, je me souviens, rien ne m'appartient, tout est calme. Sai so sai sia. Je recommence. À observer les arbres. Sai so sai sia. Les oiseaux. Saïsia, les couleurs. Saïsia, sisa, les pieds lourds des
les chasseurs. Oh, Asahi So-es, qui reviennent. Osaïsaï, avec le soir. Osaïos, ici à Rio Maranto. Et je suis libre. Osaï. Ils ont quelque chose à me dire. Saïsia, ça, et à me confier. Osasios, parfois j'ai honte de cette nouvelle tendresse. Ah. Cette nouvelle enfance qui s'installe sans que je le veuille au bord de mes lèvres. Parthafta avrahis a a a to filino vrion a ormie car uafta a orahis a oa a to ailino avrion a oa ormie o tar o a a voa hoa a a ta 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 arion a ormie ra ra a car filon vrion a ormie kira haiza haia na taina bilai na taina Guerre, révolution, contre-révolution. Combien de fois ce fut la même chose? La cendre vole sur les places, restés des feux allumés pour les grandes fêtes ou pour les morts. La même cendre. Parfois, on brûlait aussi ceux qui, la veille encore, méritaient le nom de héros. Les feuilles de laurier ne voulaient plus rien dire. Tantôt, on nous disait de réciter des poèmes devant des étrangers. Nous, les enfants, nous ne le voulions pas, nous pleurions. Tantôt, on nous disait d'offrir un bouquet de fleurs à un affreux vieillard avec de fausses dents. Ou bien on nous cachait en bas dans les souterrains avec les grandes jarres. D'autres fois, on nous envoyait dans les fermes auprès de votre père. Nous n'avions pas le temps d'enlever nos sandales, de flâner dans la verdure, de cueillir seule une pomme. Ils nous reprenaient avec eux. Les drapeaux avaient changé sur les forteresses, les bâtiments publics. Qui était le vainqueur? Qui était le vaincu?
C'est à cette époque, à peu près, que mon père se creva les yeux. Les creux des lits restèrent chauds encore un moment, et puis ils refroidirent. Les femmes s'y blottissaient et pleuraient. Ma sœur maigrissait. Chaque jour davantage, elle devenait plus dure, plus pâle. Elle nous évitait, mon et moi. La nuit, nous ne dormions pas. De temps en temps, dans le bouleversement général, se faisait un silence prodigieux, terriblement transparent. Tout acquérait une autre optique, une autre acoustique, un autre intérêt plein, celui-ci, d'indifférence. On regardait tout dans les yeux. On entendait tout. Hors des murs de la ville, les morts étaient innombrables. J'ai toujours été curieuse des morts. Non pas pour essayer d'apprivoiser les morts, ni pour m'y habituer. Je les voyais sans en moi la moindre tristesse. Beaux, voués à l'amour. Jusqu'à ce que viennent nos morts à nous. Alors, nous avons grandi. J'ai vu ma sœur à l'aube, dans la cour, marquée par le destin blême. Ses mains, sa robe, ses cheveux tout couverts de terre. La bise matinale nous transperçait, nous tremblions. Le jour descendait immensément blanc, criblé de corbeaux noirs. Mais pourquoi tout cela, mon Dieu? Qu'est-ce qu'ils ont gagné? Le reste, vous le savez, il n'est rien resté. Seulement le sphinx de pierre, indifférent, est toujours là sur son rocher, à l'entrée des portes de Thèbes. Il ne pose plus de questions. Le vain bruit s'est épuisé, le temps s'est vidé. Un dimanche à n'en plus finir avec les fenêtres fermées. Incroyable! Comme les soirs d'été, on arrose encore les jardins. J'espère que vous n'allez pas rester dans l'armée. Quand vous aurez fini votre service, retournez à la ferme, auprès de votre père. Vous voyez cette porte ici? Elle conduit à mes appartements. Le couloir qui donne plein sud n'est jamais gardé. Frappez 7 fois. Je vous ouvrirai.